ראשון לציון וירושלים ועטרת רוממותנו אין וועלכע וועלכע יונגל וויל קומען זינגען אין די מייק קען קומען דא צוזאמען מיטזינגען. ווער פון די יונגלעך קענען די ניגון? קומטס אהער. קנסיך יבוא והושיעני אור החיים תודיעני אוי אוי מתעלי אוי תבצעני ווער קען די ניגון? אוי מי אוי ויד לא אוי לא איי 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 אוי תאי מצא אבן יוני מחיצה היינו אליה רבי יוסי הלוי זייז מינוס בנוינו הלוי צוזאמען אוי נחני ביד וכחודר צלחנו הקר וחוימר יום ליום ידי כחוימר. אוי ולילו לילו. ווער פון די קינדער קענען די ניגון איך וועל מיך לייגן אין די לענג און די ברייט? קען קומען דא זינגען אין די מייק? אוי, אלע קינדער, נו? ווער קען די ניגון? איך וועל מיך לייגן אין דער לענג און אין דער ברייט, און לערנען מיין תורה דיר. אוי זאל זיין זיין אוי ווען וועט קומען צו מיין קבר זאג איך אים צו אזוי וועט ער דאך זאגן תיקון הכללי נישט קיין חילוק ווי גרויס זיינע עבירות זענען. כ'וויל בעטן א טובה, בעטן א טובה, ווער ס'וויל דא זיין זאל מיטזינגען, און ווער ס'וויל שמועסן, אויבן איז דא א שיינע גרויסע שול, מ'קען ארויפטראגן עסן, און מ'קען פארברענגען, טשילן, מיט פרענדס, א גאנצע נאכט. אין אפאר מינוט ארום וועל איך עס נאכאמאל בעטן. איך וועל מיך לייגן אין די לענג און אין די ברייט. ביי די פייער. און געב א ברית און זאג און זאג לזכות הבית נחמה מיט פייגא זאל ער זיין דער גליקסטער איד אויף די גרעסטע מדריגה. וועל מיך לייגן אין די לענג און אין די ברייט מיט א תורה ביי די בית וועל איך אים ארויסציען פון שאול תחתון איך וועל מיך לייגן אין די לענג און אין די ברייט מיט א תורה ביי די בית אוי פון שאול תחתון אוי זאל זיין זיין אוי ווען וועט קומען מרדכי, קום אראפ איך אביסל פון טיש, אלע טישן זאלן גיין פון דארט. איך וועל מיך לייגן אין די לענג און אין די ברייט, זאל אים א טובה טון ביי די בית, איך אים ארויסציען פון שאול תחתון. אמת. בייגן צו דיין ציון, נעמען מיר צו דיר. אוי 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 רבי, איך זאל נאר קענען פליען, וואלט איך געטון זיך מיען. געפלויגן צו דיין ציון. אוי נעמען מיר צו דיר. אוי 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 רבי. אוי וואלט איך געטון זיך מיען. געפלויגן צו דיין ציון. נעמען מיר צו דיר. אוי רבי. זאל נאר קענען פליען. וואלט איך געטון זיך מיען. געפלויגן צו דיין ציון, נעמען מיר צו דיר. נאך א ניגון. נאך א ניגון, א ניגון, נו. ברוך, א גוטע ניגון, ברוך, נו. א ניגון. ווער עס האט געטרינקען אין ירושלים, אוי אין ירושלים, אין ירושלים. ווער עס האט געטרינקען אין ירושלים. אוי קען מען נישט נארן, קען מען נישט אפנארן. געטרינקען אין ירושלים, אוי קען מען נישט אפנארן. אוי. ווייל ווער עס האט טועם געווען אין ירושלים, אין ירושלים, אין ירושלים, ווער עס האט טועם געווען אין ירושלים, אים קען מען נישט אפנארן, אים קען מען נישט אפנארן. ווער עס האט טועם געווען אין ירושלים, אין ירושלים, אין ירושלים, ווער עס האט טועם געווען אין ירושלים, אים קען מען נישט אפנארן, אים קען מען נישט אפנארן. ווייל ווער עס האט טועם געווען אין ירושלים, אין ירושלים, אין ירושלים. יא שריי נישט זיך געגלעט אשריי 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 מי שזוכה לראות חנן אשריי אוי אשריי אוי אשריי מי שזוכה לראות חנן אשריי אוי אשריי אשריי מי שזוכה לראות חנן אשריי אוי אשריי אוי אשריי מי שזוכה לראות חנן אשריי אוי אשריי אשריי מי שזוכה לראות חנן אשריי אוי אשריי אוי אשריי רבותי שלוס פאטש פאטש אוי אשריי אוי אשריי מי שזוכה לראות חנן אשריי אוי אשריי אשריי מי אלוקינו אוי שזוכה להתקרב לרבינו אומן אומן ראש השנה אומן אומן ראש השנה אומן אומן. אומאן אומאן ראש השנה, אומאן אומאן ראש השנה, אומאן אומאן ראש השנה, אומאן אומאן ראש השנה. אשרי שאלוהים יזכר עליהם, אומאן אומאן ראש השנה. אוי אומאן אומאן ראש השנה, אומאן אומאן ראש השנה, אומאן אומאן ראש השנה, אומאן אומאן ראש השנה. אשרי מי מה טוב חלקי קרא לרבי אשרי מי מה טוב חלקי אוי אוי אפן ליי וואס איך בין געווען נישט גוט ווייס איך אז איך קען נאך אלץ א דין הייליגער באשעפער הייליגער באשעפער הייליגער באשעפער איך הייב אן פון יעצט אין ליי וואס איך בין געווען נישט גוט ווייס איך אז איך קען נאך אלץ א דין הייליגער באשעפער הייליגער באשעפער אוי איך הייב אן פון יעצט אוי הייליגער באשעפער הייליגער באשעפער הייליגער באשעפער איך הייב אן פון יעצט הייליגער באשעפער אוי הייליגער באשעפער הייליגער באשעפער איך הייב אן פון יעצט אוי הייליגער באשעפער אוי הייליגער באשעפער הייליגער באשעפער איך הייב אן פון יעצט הייליגער באשעפער אוי הייליגער באשעפער הייליגער באשעפער איך הייב אן פון יעצט אוי הייליגער באשעפער אוי הייליגער באשעפער הייליגער באשעפער איך הייב אן פון יעצט הייליגער באשעפער אוי הייליגער באשעפער הייליגער באשעפער איך הייב אן פון יעצט אפילו ווען איך ווייס איך בין געווען נישט גוט ווייס איך אז איך קען נאך אלץ זיין גוט הייליגער באשעפער הייליגער באשעפער הייליגער באשעפער איך הייב אן פון יעצט אפילו איך ווייס איך בין געווען נישט גוט ווייס איך אז איך קען נאך אלץ זיין גוט הייליגער באשעפער הייליגער באשעפער הייליגער באשעפער איך הייב אן פון יעצט אוי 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 ווי לאנג נאך רבונו של עולם וועל איך טון נארישקייטן האב רחמנות האב רחמנות אויף מיר איך וויל זיין אן ערליכער איד אוי אוי ווי לאנג נאך רבונו של עולם וועל איך טון נארישקייטן האב רחמנות האב רחמנות אויף מיר איך וויל זיין אן ערליכער איד אוי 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 ווי לאנג נאך רבונו של עולם וועל איך טון נארישקייטן האב רחמנות האב רחמנות אויף מיר איך וויל זיין אן ערליכער זיין אן ערליכער איד אוי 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 ווי לאנג נאך רבונו של עולם וועל איך טון נארישקייטן האב רחמנות האב רחמנות אויף מיר איך וויל זיין אן ערליכער איד אוי אוי ווי לאנג נאך רבונו של עולם וועל איך טון נארישקייטן האב רחמנות האב רחמנות וויל זיין אן ערליכער איד. לויב די הייליגע באשעפער, די אייבערשטער געהאלפן, זעמיר זוכה געווען, זעמיר אנגעקומען אויף אומאן, מ'האט זוכה געווען, מ'האט צובראכן אלע מניעות, נאך אזוי סאך ווארטן, נאך אזוי לאנג ווארטן און האפן, און דורכגעגאנגען שוין צוויי יאר, פאריאר האט מען נישט זוכה געווען צו קענען זיין דא, ברוך השם, אנשי שלומינו, יעדער איינער מיט זיינע, מיט זיינע שוועריקייטן, א אינגערמאן זאגט מיר, מיין ווייב האט געשוואוירן, פארסט אויף די שבועה, געשווערט, אויב דו פארסט אויף אומאן ווערט צובראכן די מערידזש, געענדיגט. אז ס'איז אזוי, כאטשיג אומאן, ניין. כאטשיג ווען די ווייב לאזט פארן, אקעי ס'איז שווער אוועקצוגיין, אבער אז זי לאזט נישט פארן. איך נאך בלייבן אינדערהיים אויך. נישט דאס און נישט דאס. אוודאי קום איך צום רבי'ן. א צווייטער, דא א אינגערמאן קומט יעצט, קומט יעצט אויף אומאן, געהאט א קינד, ער זאגט פאר די שווער, די שווער קען מאכן די ברית, איך דארף זארגן פאר מיר, ווי דער רבי דארף מיך מל'ן, איך קען נישט טראכטן יעצט פון מיין בעיבי, איך דארף טראכטן פון מיר, עס זיין א ברית, ראש השנה עס זיין א ברית, און די שווער זאגט טו מיר א טובה, נישט ביי מיר, איך וועל גיין פארענטפערן פאר יעדעם אין בית מדרש ווי מיין איידעם, איך פאר אויף אומאן, משוגענער, א נארמאלער. נעם די בעיבי אויך קיין אומאן, איך דארף נישט, איך דארף נישט קיין ברית. אבער דער אינגערמאן זאגט איך ווייס איך, איך מוז קומען צום רעבן, ומל השם אלוקיך את לבבך, קודם דארף מען זיך מל'ן די הארץ, און נאכדעם ואת לבב זרעך. איינער פרעגט מיר, לאמיר זען די ראש ישיבה, לאמיר זען די ראש ישיבה, איך צופעליג, איך האב אלץ ליב עקשן, איך בין מתפלל מיט מיין ווייב, און זאל מען נאך מאכן א ברית ראש השנה, און יעדער זאל זיך איבערדרייען, שוין. מתפלל, מתפלל. זען, מ'וועט זען צו די ישיבה וועט עס טון. וואס הייסט? קומען צום רבי'ן, מען דארף זיך זארגן פאר מיר, דארף זיך זארגן פאר מיר. די די קינד קען א מוהל נעמען, מאכט אים א שליח, סיי ווי סיי רוב עלטערן מאכן נישט אליינס די חיתוך און די פריעה, מען געבט עס פאר א מוהל, מאכט אים א שליח, מאך דיך א שליח, יא דער מוהל אלס, יא מאך מיך א שליח, מאך מיך א שליח, נישט יוצא, האסט מיך שוין גערופן א וואך צוריק אויפן טעלעפאן, ניין מאך זאג יעצט מאך מיך א שליח, מאך נאך, זאג זאג ארויס יעצט מאך מיך א שליח, שוין, איך מאך דיך א שליח, מאך דיך א שליח, א שווה פרוטה, יא א שווה פרוטה, שוין, אזוי ווי, אזוי אלס איז דקדוקים, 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 פארגעסט אינגאנצן פון די מצוה, שוין, איך קען דיך מאכן, וואס איז א חילוק, איך בין יא אין בית מדרש, איך בין נישט אין בית מדרש, אבער מיין הארץ ווערט מל'ן מיך, דארף דאך גיין דא צום רעבן, דארף קומען צום רעבן דא, און דער רבי האט צוגעזאגט, און איר זאלט קומען. דער רבי האט געזאגט ראש השנה קען איך העלפן אפילו די וואס איך קען נישט העלפן א גאנץ יאר, ראש השנה קען איך העלפן אפילו די וואס איך קען נישט העלפן א גאנץ יאר, און ברוך השם איז שוין דא ביים רעבן, און זייער פרייליך, יעצט דארף מען זען אויסנוצן די צייט. אדער גייסטו שלאפן. אדער גייסטו שלאפן, שלאפן איז אויך אויסנוצן די צייט. שלאף, דער רבי זאגט אז שלאפן איז זייער מסוגל פאר אמונה. איינער וואס איז מיד, א מידע מענטש, ווייסט נישט, ער פארגעסט, פארגעסט זיך פונעם אייבערשטן, הייבט אן שרייען, הייבט זיך אן אויפרעגן, נאכדעם בעט ער איבער, זיי מיר מוחל, איך בין נישט געווען אויסגערוהט, איך בין אויפגעווען א גאנצע נאכט, און איך קען נישט שלאפן, איך האב מיך פארלוירן, איך האב מיך געשריגן וועגן א פארקינג, זיך געקריגט מיט איינעם, יענער האט געשריגן, יענער האט געשאלטן, א מענטש שלאפט, אלעס נאכן שלאפן, אלעס פיין, אלעס וואויל, אלע מחלוקת פון מאן און ווייב, ביינאכט מיט צוויי אויסגעמוטשעטע מענטשן, צוויי אויסגעמוטשעטע מענטשן, און מען ווייסט נישט וואס, און וואס וועט זיין, נישט קיין נארמאלע מענטש, און ער לייגט נישט אריין קיין געלט, און וויאזוי וועט מען חתונה מאכן די קינדער, און ער טראכט ווי ער נעמט נישט קער פון די הויז, וואס האסטו געטון דא א גאנצן טאג? וואס האסטו געטון דא א גאנצן טאג? כ'מיין וואס נאך גויטעס, גויטעס, וואס האסטו געטון א גאנצן טאג? איך דארף גיין, איך גיי, איך גיי, איך גיי זוכן צייט. איך האב ברוך געמאכט לעצטנס אז איך נעם אויף קאפלס צופרי, נישט דא קיין פראבלעם, ביינאכט איך קען אריבער קומען מיט מיין ווייב מארגן צופרי, זאג איך וואס איז אלעס פיין, אלעס גוט, ביינאכט צוויי מידע מענטשן, די רישעל ווערסט צופרי, יא האט מיר געוואלט, ווייסט טאקע נישט, אלעס פיין, מיר קומען ארויף, אקעי, שוין, איך מוז זאגן שכוח, א ברכה, איז מען דארף אויסנוצן די צייט דא אין אומאן, וואס הייסט אויסנוצן די צייט, זיצן ביים ציון 20 שעה? גיי צום ציון, איך זאג משתדל וויפיל קען איך גיין צום ציון, אבער איך בין דא אפאר טעג, יעדן טאג גיין צום ציון, יעדן טאג זיין ביים רעבן, נו א מענטש קען, א מענטש וויל עס מאכן צוויי מאל א טאג, אבער וואס זאל איך טון, א גאנץ טאג זיצן ביים ציון, איך מיך אביסל אראפלייגן, אראפלייגן הייסט אויך אויסגענוצט די צייט, עסן, לערנען שיעורים כסדרן, און זיצן דא אין מיין ווינקעלע, איז דא א בית מדרש, יעדער איינער קען זיצן ביי זיך, לערנען חומש, ס'איז נאך געבליבן דריי סדרות. הייבט זיך אן מארגן פרשת וילך, האזינו וזאת הברכה, ווער ס'פאלגט מוהרא"ש, ווער ס'פאלגט מוהרא"ש נעמט א חומש יעדן טאג פון זונטאג ביז דאנערשטאג, ביז דאנערשטאג, וואס זענען מקפיד יעדן טאג, ער צוטיילט עס טאקע אויף די וואך, אבער מוהרא"ש האט שוין משמע געווען, עס קומט שוין דאנערשטאג, כ'האב שוין אראפגע'גנב'עט יעדן טאג אפאר פסוקים, זונטאג ביז שני. מוז זיין עפעס אזא פונקטליכער, איך לייג צו נאך אפאר פסוקים. מאנטאג עמטליך ביז שלישי, אבער כ'האב דאך שוין נעכטן געלערנט ביז שלישי, לערן איך שוין היינט ביז רביעי, אזוי קומט סוף וואך, שטערט מיך אז מען רעדט. עס קומט סוף וואך, כ'האב געענדיגט די סדרה, כ'האב געענדיגט די חומש. אז מיר זענען געקומען צום רעבן דא אויף אומאן דארף מען פאלגן די רעבע, דארף מען פאלגן די רעבע, איך גיי יעדן טאג נעמען א חומש מעביר סדרה זיין, לאז עס נישט אויף פרייטאג, לאז עס נישט אויף פרייטאג, קוק די מציאות, קוק די מציאות, ביסט מעביר סדרה פרייטאג? איך האב פארגעסן די וואך מעביר סדרה צו זיין, אבער יעדע וואך בין איך מעביר סדרה, פאריגע וואך, איך האב פארגעסן מעביר סדרה צו זיין, דריי וואכן צוריק, יעדע וואך האט איך אבער מעביר סדרה פרייטאג. נעם א חומש יעדן טאג פון זונטאג, מוהרא"ש שרייבט אין סידור, קוקן אין סידור נאכן דאווענען איז דא א קונטרס געדרוקט דארט קונטרס קבלת פני השכינה, דארט איז נישט קיין קונטרס איז די סידור, שרייבט מוהרא"ש, ס'איז נישט דא אזא זאך א מענטש וואס ער זאל פארגעסן מעביר סדרה זיין א וואך און נישט זען עפעס א פראבלעם, א שאדן. נישט זען א שאדן. א וואך וואס גייט אריבער אן מעביר סדרה זיין, פארלוירן מיין טעלעפאן, דארף קויפן א נייע טעלעפאן. געכאפט א טיקעט, כ'כאפ שוין נישט קיין טיקעטס יארן, געכאפט א טיקעט, כ'האב געכאפט א פלעט. ווייסט וואס הייסט אין ארץ ישראל? די רעדל כאפט א לאך, די רעדל כאפט א לאך, פארט ארויס, יעצט קען מען שוין נישט אנקומען, מ'דארף זיך שטעלן ביי זייט, און זוכן עפעס א דינעם רעדל און א דיקן רעדל, און שוין א ברוגז אויף זיך, און און ווי קומט די ווייב, כ'מיין אויב כאפ איך א פלעט איז ערשט די ווייב שולדיג, אלץ וועגן איר, אלץ אלץ איז די ווייב, אלע אלע פראבלעמען. אזוי שרייבט מוהרא"ש, נישט דא אזא זאך א מענטש זאל גוט קוקן, מענטשן כאפן אפילו, מענטשן ווייסן אפילו נישט וואס, קוק אויף זיך, האב איך פארגעסן מעביר סדרה צו זיין, אוי, איך האב א שאדן יעצט געהאט, לוינט זיך עס נישט, לוינט זיך עס נישט פאר דעם אליין, חוץ פון דעם וואס די הייליגע חכמים זאגן אז א מענטש איז מעביר סדרה, מאריכים לו ימיו ושנותיו, פשטות, ער וועט לעבן לאנג, נאך א פשטות, יעדן טאג וועט אים זיין א אריכות ימים, א גוטע טאג, א געשמאקע טאג, א איינגענעמענע טאג, די ערשטע שיעור וואס מען דארף זיך מוסר נפש זיין, יעדן טאג אביסעלע חומש, איך ווייס נישט ווי ווי טאנצט מען שמחת תורה? ווי טאנצט מען שמחת תורה? קום אהער, ווי טאנצט מען שמחת תורה? אין היכל הקודש? כ'ווייס נישט וויאזוי זעט אויס הקפות ביי ענק, אבער אסאך שילן איז נישט פרייליך שמחת תורה, מענטשן מוזן זיך אנטרינקען מיט ברוינפן, ביי ענק טרינקט מען ברוינפן שמחת תורה אין ענקער שול? שיקלט זיך אן? כ'ווייס נישט, נאך יונג. כ'ווייס נאך נישט פונקטליך וואס ליגט אין די וואסער באטלעך. דא וואס דא איז דא שילן וואס מ'קען נישט זיין פרייליך שמחת תורה, ווייל דער מענטש ווערט אזוי צובראכן, ס'איז דורך נאך א יאר! ס'איז דורך נאך א יאר! כ'האב דאך געמיינט אז כ'האב צוגעזאגט שוין צוואנציג מאל יעדע יאר איך גיי. איינער זאגט מיר ווייסט אז ס'איז דא א בחינה אז ווען א ברודער מאכט חתונה קומט מען אויך מען פרייט זיך מיט די ברודער. נו דער רב האט דאך דער רב האט דאך געלערנט. איז מען טוט זיך פרייען לכבוד דער רב. גיין א בית מדרש היכל הקודש, גאנצע שול טאנצט צוזאמען. נישט אזוי ווי איינער טאנצט אינמיטן, מען פאטשט פאר די רב. די גאנצע שול פאטשט צוזאמען, פארוואס? יעדער האט געענדיגט חומש. יעדער האט געענדיגט חומש. יעדער האט געלערנט משניות יעדן טאג, מען עפנט אביסעלע משניות, כאטשיג געענדיגט דורכן יאר איינמאל ששה סדרי משנה. יעדער איינער האט געלערנט אפאר הונדערט בלאט במשך די יאר אז מען לערנט נאר, אינגעלייט קומען אלס אין שיעור, ווייסט, איך לערן נאר דעם בלאט, איך לערן נאר דעם בלאט, דא מען מאנט מען מאנט אזוי סאך, מוהרא"ש מאנט און מאנט, איך לערן נאר דעם בלאט, די נאר בלאט, מאך א חשבון, 365 בלאט גמרא האסטו האסטו געלערנט די יאר, יעדן טאג געעפנט די גמרא, א מענטש לערנט נאר בית נצחי, נאר בית, מוהרא"ש האט אוועקגעשטעלט, יעדער וויל דאך האבן א הויז, יעדער וויל האבן א הויז, יעדער בחור'ל טראכט שוין, איך גיי אוועקלייגן געלט, איך גיי האבן א הויז, איך גיי האבן א הויז, איך גיי האבן א הויז, איך גיי האבן א הויז. מוהרא"ש האט אונז אויסגעלערנט, אונז דארף מיר אויך אנהייבן טראכטן פון פיוטשער, פון פיוטשער, מען דארף טראכטן פון, כ'האב שוין א הויז, יעצט, באלד גייט מען מיך אוועקלייגן, באלד לייגט מען מיך אוועק, מען טוט מיך אויס. מען לייגט מיך אריין אין די ערד, און איך דארף דאך האבן עפעס א הויז דארט וואו צו וואוינען. וואו וויל איך וואוינען? ווען א מענטש גייט אוועק פון די וועלט, וואו וואוינט ער? די גוף לייגט מען אין קבר, אבער וואו גייט די נשמה? אויבן אין הימל איז שוין א גרויסע זכיה, ס'שווימט ארום, ס'שוועבט ארום, אוי, דאס איז אזא מין צער פאר די מענטש, מענטש'ס נשמה שוועבט ארום און שווימט און האט נישט קיין מנוחה, ס'קומט אן אויף איין פלאץ געבט מען עס א פוש צו די צווייטע פלאץ, קומט אן צו די צווייטע פלאץ געבט מען עס א פוש, יעדע מלאך געבט א פוש די נשמה, דאס הייסט כף הקלע, א סלינג, א סלינגשאט, מען שיקט עס אהער, מען שיקט עס אהין, האט נישט קיין מנוחה, ס'האט נישט קיין פלאץ, ווי, ווי, קען נישט טרעפן עפעס א קלייד, קען נישט טרעפן א, יעצט איז געווען דא א גאנצע פליגער, דארף מתפלל זיין אז זאלן באקומען רענצלעך, אלע וואס האבן וועש דארפן טראכטן, מיין חבר האט נישט קיין וועש, מיין חבר האט נישט גארנישט, מיין חבר דרייט זיך ארום, איינער פרעגט מיר ווער איז דער אינגערמאן, ער דאווענט אן א שטריימל, וואס איז די זאך דא? ער דאווענט אן א שטריימל, קודם כל וואס קוקסטו אויף יענעם, וואס קוקסטו אויף יענעם, וואס וואס זעסטו יענעם בכלל, וואס זעסטו יענעם, וואס דארף מען זען יענעם, צו יענעם איז גוט בגשמיות, יענער האט וואס צו עסן, צו יענער האט וואס צו שלאפן, יענעמ'ס רוחניות. דארף איך זארגן פאר מיין רוחניות, יענעמ'ס גשמיות דארף איך זארגן. איך זעה איך זעה אים אזוי דרייט זיך אזוי ארום מיט אזוי, ווייס נישט אזוי, דרייט זיך אזוי ארום, האט נישט גארנישט, איז נישט געהעריג אנגעטון, נישט אנגעקומען זיין רענצל. און וואס טוט א נשמה ווען ער גייט אוועק פון די וועלט, האט נישט קיין רענצל, נישט אנגעקומען די רענצל. קוק אויף די רענצל. די נשמה גייט אהער און אהין. מוהרא"ש האט אונז אנגעגרייט, מ'זאל זיך אנגרייטן יעדן טאג לערנען א בלאט בבלי, א בלאט ירושלמי, א פרק תוספתא, איז בית, בבלי, ירושלמי, תוספתא בית, לערן עס יעדן טאג, אפילו פארשטייסט נישט, זאגסט די ווערטער, זאגסט די ווערטער, אביסל בבלי, אביסל ירושלמי, אביסל ברייתות, בויסטו מיט דעם א בית נצחי, וועסט ארויפקומען אויבן, וועסטו האבן דיין רענצל, וועסטו האבן דיין רענצל, ווייל דער רבי האט געזאגט אז ס'איז דא נשמות קומען ארויף אויבן, און זיי שרייען און וויינען, אונז זעמיר הונגעריג, אונז זעמיר הונגעריג, ברענג עפעס צו עסן, אונז זעמיר געווען אויף אונזער פליגער און געקומען אהער. זיי האבן נישט פאר אונז קיין עסן, מען האט נישט באשטעלט פאר אונז, אונז האבן נישט קיין עסן, אונז האבן נישט קיין כשר'ס, איך דארף נישט דיין עסן, איך ברענג מיך מיט אייגענע עסן, איך דארף נישט קיין פליגער עסן, טו מיר א טובה, באלד וועט מען דארפן זאגן ס'איז מיר פארדארבן, איך ברענג מיך מיט וואס איך האב, דאס דאס, איך נעם מיט אביסעלע קוקי קוקיס, קיכעלעך, שוין, ס'איז מיר גוט פאר די וועג, אבער דאס איז נישט אנגעגרייט, מען האט נישט אריינגעקאלט, די טרעוול עידזשענט האט נישט באשטעלט. נישט דא. אזוי איז דא אויבן נשמות וואס זענען זייער הונגעריג, זיי דארפן עסן, זיי דארפן עסן. געדענק יארן צוריק האב איך געמאכט א נסיעה איינמאל נאך ראש השנה בין איך געפארן מיט די בחורים צו מקומות הקדושים, מעזשביזש, איז עפעס א בחור איז מיטגעקומען, אלי, נאך נישט דא אבער איך האב אזוי געלאכט פון אים, א גאנצע רענצל האט זיך איינגעפאקט קרעקערס מיט טונא מיט סארדין. וואס שלעפסטו? פון אמעריקע ברענגסטו? כ'ווייס נישט די ישיבה. די ישיבה זאל איינפאקן וואס איז גוט פאר אים. און איך, ער האט מיר עס נישט געזאגט, אבער איך מאך עס אזוי געשמאק. און איך זאל איינפאקן וואס איז גוט פאר מיר, האט זיך געטראכט. און איך טראכט, וואס שלעפסטו? טונא, וואס קען קען מיינען? שוין, הער די סוף פון די מעשה. קומט אן נאך פארן און פארן בארדיטשוב, זיך געוואלגערט מיט א באס, קומט אן מעזשביזש. הונגעריג, איך קען נישט מיינען, הונגעריג איז נישט דאס ווארט. איך האלט יעצט נאך א סעודה, קען איך נישט מסביר זיין. מענטשן זענען ממש געפאלן חלשות. און ער עפנט אויף זיין רענצל, ישיבה, דו האסט א טונא, דו האסט א סארדין. דעמאלטס האב איך אנגעפאנגען צו פארשטיין אביסל די זאך, ווער ס'איז מי שטרח בערב שבת יאכל, א מענטש גרייט זיך אן, א מענטש האט. ער האט. מ'האט צו געווען ממש יעדע זאך א קרעקער, א רייז קעיק, און דארט איז געווען עפעס באביטשקעס האבן געבאקן דארט בילקעלעך, מענטשן זענען געווען גרייט צו צאלן צען דאלער, צוואנציג דאלער פאר א בילקע, עפעס עסן, הונגעריג, דער רבי זאגט נשמות קומען ארויף אויבן זענען הונגעריג, וואס קען מען געבן צו עסן פאר א נשמה? א נשמה באדארף משניות, און יעצט ווען העלפט נישט קיין משניות, נישטא קיין משניות יעצט, געענדיגט מיט משניות, האסט דיך געקענט אנגרייטן משניות דא אויף די וועלט, האסט דיך געקענט אנגרייטן משניות, ברוך השם, דא דא בחורים, איך געדענק נישט פונקטליך יעדנס נאמען אבער במשך שבת, ווער האט געמאכט ווער האט געמאכט א סיום? ווער? ווער האט מיר געזאגט א סיום פריער? אלי האב איך אויסגערופן, אבער ווער ווער נאך מיר קומען זאגן א סיום? ווער? ארי, זאג הויעך. קום הער, וואס וואס מסיים געווען? וואס מסיים געווען? וואס איז דער מאל? דו האסט א טייער בחור פון ארץ ישראל אפרים שמעון. ווי ביסטו מקורב געווארן? ווי ביסטו מקורב געווארן דא? איינער האט מיר געגעבן, איינער האט מיר געגעבן א נאמבער צו הערן שיעורים, ישראל מאיר. ישראל מאיר איז דא? מיר געגעבן א נאמבער צו הערן, ער האט מיר צוזאמגענומען יעצט ביים רבינ'ס ציון, די זיבן און צוואנציגסטע מאל ששה סדרי משנה. זיבן און צוואנציגסטע מאל משניות. יונגע בחור, א יונגע בחור. גיי אין גרויסן קלויז, פרעג ווער האט געענדיגט איין מאל משניות. משניות? און גאנץ משניות? גאנץ משניות? אמאל איז געווען די איין און צוואנציג בענדער, מאה וחמישים ואחת פרושים. געדענקסט מאה וחמישים ואחת? געדענקסט די גרויסע משניות? א מענטש מיינט משניות. איך וועל עס נישט ענדיגן קיינמאל אין לעבן. אלטע אידן קומען זיך צוזאם בית מדרש, חבורת משניות, איז דא א באקס ברילן. מען שלאגט זיך ארום, ס'איז מיין ברילן, ס'איז דיין ברילן, ווער ס'האט א אלטע ברילן לייגט עס אריין אהין, שוין, מען זיצט, מען ווייסט נישט. א יונגע בחור, 27 מאל משניות, ווער נאך האט מסיים געווען משניות יעצט? שעם זיך נישט, שעם זיך נישט, נו. יאסי? קום, קום ארויף, א יונגע בחור פון ישיבה. א יונגע בחור, איז גארנישט שלעכט, איך האב געהאט א בחור אין ישיבה, איך האב נישט זאגן דעם נאמען, איך האב גערעדט, אלי, שוין חתונה געהאט ברוך השם. מוהרא"ש האט מיר געזאגט, זאג אים אז ער איז נישט קיין אלטע בחור. זאג אים, 24 יאר, ביסט א יונגע בחור. ער געענדיגט די וויפילטע מאל? פיר און דרייסיגסטע מאל משניות. יאסי זינגער, וואס האסטו געענדיגט? די? קום ארויף. קום ארויף. זיך גארנישט שעמען. ווען מען ווארפט דיך ארויס, ווען מען ווארפט דיך ארויס פון ישיבה, מען האט דיך געטראפן מיט א טעלעפאן וואס מען קען קוקן אויף דעם עבירות. ס'איז א בושה, א מורא'דיגע בושה. ס'איז נישט די חלק ארויסווארפן פון ישיבה די בושה, אבער אז אז א איד האט אין טעלע האט אין טאש א טעלעפאן וואס מ'קען קוקן אויף דעם עבירות, כ'פלעג אמאל זאגן סמארטפאון, ס'איז נישט סמארטפאון, ווייל מ'קען האבן א סמארטפאון און ס'איז געפילטערט, מ'קען האבן א פליפ פאון און ס'איז אפן, א טעלעפאן וואס מ'קען אויף דעם זען עבירות, ניאוף! דעמאלטס האט מען מיך ארויסגעווארפן פון ישיבה, פארוואס? א בושה צו זאגן, אבער מען ווארפט דיך ארויס פון ישיבה פארן קומען אויף אומאן אדער פארן ענדיגן משניות איז בכלל נישט קיין בושה. בכלל נישט קיין בושה. וויפיל מאל האסטו געענדיגט? ווען? יעצט ראש השנה? ער גייט יעצט ראש השנה ענדיגן דא ביים ציון די אכצנסטע מאל משניות. דאס הייסט א מענטש לאזט זיך נישט נארן. דאס הייסט א מענטש לאזט זיך נישט. קום הער. א יונגערמאן. נו, וויפיל מאל גייסטו ענדיגן? וועט ענדיגן די צווייטע מאל יעצט פריש. אייניקל. איך געדענק ביי מוהרא"ש אמאל איז געווען א שמחה א ברית. פלוצלינג קומט עפעס אריין א איד, איך האב אים קיינמאל נישט געזען. מוהרא"ש ווערט פרייליך צו אים, און מוהרא"ש נעמט אים, און מוהרא"ש גייט מיט אים, און ער ווייזט אים, און ער רופט מיך צו, און וואס, וואס איז עס? איך מיין, געלט האסטו נישט געקענט קויפן מוהרא"ש, וואס, איך האב נישט געקענט אפילו טראכטן פאר איין סעקונדע אז ער האט עפעס, אויב עפעס, אפשר האט ער געדרוקט ספרים, אפשר האט ער געגעבן געלט פאר ספרים, אבער מוהרא"ש שפעטער איז די אייניקל פון רעבן, אייניקל פון רעבן. דער רבי גייט מכבד זיין די אייניקלעך, נו אז אונז האבן זוכה געווען צו הערשלעפן א אייניקל פון רעבן, אייניקל פון רעבן. זעקס יאר הערט ער די שיעורים אויפן טעלעפאן, יעצט האט ער געהאט די כח צו קומען, ענדיגט ער די צווייטע מאל משניות. אז מען גרייט, אז מען גרייט זיך אן, מען לערנט אביסעלע חומש, מען לערנט אביסל גמרא. אוה, אוה. קום אהער, שטעל דיך אויף. שטעל דיך אויף. שטעל דיך אויף, שטעל דיך אויף אויפן בענקל. דא האב איך א, א יונגע יונגל. צען, גייט יעצט ווערן צען יאר. משה יאקאבאוויטש. זי האט געמאכט א סיום די פערצנסטע מאל ששה סדרי משנה. פערצנסטע מאל משניות. דעמאלטס וועסטו ארויפקומען, קומט ארויף אויבן אין הימל, האב איך שוין מיין רענצל. דארף נישט ווארטן אויף די ליין, ווי וועט מיין רענצל, כ'האב מיין רענצל. איז דא געווען א תלמיד וואס איז נפטר געווארן אפאר יאר צוריק, פלעגט אסאך זאגן משניות, מוהרא"ש איז געקומען אין ישיבה נאך האט מוהרא"ש געזאגט, אים איז יעצט גוט, אים איז יעצט גוט, ער האט זיך גוט גוט אנגעגרייט, דאס איז די לשון, מוהרא"ש האט געזאגט פאר די בחורים, ער האט זיך גוט אנגעגרייט, אסאך משניות, אסאך געזאגט משניות, קומט ער ארויף אויבן האט ער זיך אנגעגרייט, אז אונז זעמיר געקומען צו די הייליגע רבי, אז אונז זעמיר געקומען צו די הייליגע רבי, גיימיר פאלגן דעם הייליגן רבי, גיי יעדן טאג עפענען א חומש, און קיינעם נישט פארשעמען וואס איז געווען. און איך וויל נישט וויסן וואס איז געווען, אבער פון פרשת וילך תשפ"א הייבט זיך אן א דף חדש, א נייעם בלעטל, איך גיי יעדן טאג עפענען די חומש, און איך גיי צום רעבן, כ'ווייס נישט צו זאלסט גיין ביינאכט, איך וואלט ווען געזאגט גייטס ביינאכט ווען מ'גייט שלאפן, און צופרי האט מען א נייע מח, ס'איז גאר אנדערש, אונז גיימיר יעדן צופרי צום ציון, ס'איז רואיג, ס'איז ליידיג צופרי. ביינאכט, ביינאכט אזוי, וואס, ווען, ווי, א קוק דא, א קוק דארט, ס'איז שוין אריבער די נאכט, ווייסט אליין נישט וואס האסטו געטון א גאנצע נאכט, א נאכט איז געמאכט צו גיין שלאפן, מארגן צופרי וועסטו גיין צום ציון, וועסטו זאגן רבי איך בעט דיך, תהא שנת, איך וויל די יאר יעדן טאג עפענען א חומש, יעדן טאג אביסעלע משניות, יעדן טאג אביסעלע תהלים, דער רבי האט געזאגט ווער ס'וויל זוכה זיין צו וויסן וואס צו טון, צו קענען תשובה טון, און ווער ס'וויל האבן כח צו קענען תשובה טון, און ווער ס'וויל תשובה טון, אלע, דער רבי רעכנט אויס פיר פינף זאכן, וועגן וואס ס'שטעלט זיך אפ ביי א מענטש די חלק התשובה, ער ווייסט נישט וויאזוי, און ער ווייסט נישט וואס צו טון, און ער ווערט מבולבל און ער האט נישט קיין כח, תהלים! דער רבי זאגט זאג תהלים! יעדן טאג פרוביר צו זאגן דעם יום תהלים, זאג תהלים! זאגסט יעדן טאג די יום? זיי דיך מקבל דא אין אומאן יעדן טאג זאגן די יום תהלים יעדן טאג אסאך מאל אבער קען עס נישט ענדיגן איך ענדיג יעדע וואך תהלים פרוביר עס אויסצולעוולען יעדע וואך ענדיגן ספר תהלים איך גיי יעדן טאג לערנען אביסל גמרא מ'האט יעצט אנגעפאנגען א נייע מסכת מסכת ביצה מען געבט זיך א דריי, מען ענדיגט ש"ס נאכאמאל און נאכאמאל, עס איז א שאד, עס איז א שאד ווייל ס'פארט א טרעין און מענטשן גייען אראפ, און מענטשן ווייסן נישט, מענטשן יא, מענטשן נישט, ווער ס'זיצט אויפן טרעין, הייסט היכל הקודש טרעין, רכבת היכל הקודש, א באן וואס פארט, ס'שמייסט, איך בין געווען ביי מוהרא"ש אמאל שבת יבניאל, און איינער דארט האט מיך געלאדענט צו קומען עסן דארט, און ס'איז געווען דארט איינער אויך האט געבעטן און ער איז צוגעגאנגען צו מוהרא"ש און מוהרא"ש איז נאר מקרב די אמעריקאנע, ווייל די אמעריקאנע, מיך איז מוהרא"ש נישט מקרב. יא מוהרא"ש קום קום עסן, קום, ווי רעדט מען? מוהרא"ש איז מקרב די אמעריקאנע, מיך מוהרא"ש נישט, מוהרא"ש רופט מיך נישט צו עסן. ער האט געלערנט יארן צוריק אין מוהרא"ש אין ישיבה, מוהרא"ש זאגט אים, ווייל מיין ווייב פילט נישט גוט, און און האט אנגעפאנגען דארט וויינען אין בית מדרש, מען קום עסן. און אינמיטן די סעודה זאגט אים מוהרא"ש, לאמיר זאגן הייסט ער יענקל, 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 קוק, געדענקסט מיט דרייסיג יאר צוריק ביסט געווען אין ישיבה היכל הקודש, יעדן טאג געלערנט, בבלי, ירושלמי, האסט געלערנט מדרש, דו מיינסט, דו מיינסט האט זיך אפגעשטעלט היכל הקודש האט זיך אפגעשטעלט, די טרעין פארט, ביסט אראפ פון טרעין, קענסט יעצט אריינוואקן צוריק, ס'איז נישט אזוי ווי, אה, שוין נישט שייך פאר מיר, כ'האב אמאל געלערנט, אמאל האב איך געהאט די תמימות, אמאל א. קום צוריק אריין אין טרעין, ס'פארט, דו'סט ענדיגן כל התורה כולה, דו'סט שפאצירן מיט די תורה, דאס איז דאך א, א מענטש ער ווערט נישט, ער ווערט נישט בארד, אין אמעריקע איז דא א ווארט, איך בין בארד, האסט אמאל געהערט די ווארט? איך האב קיינמאל נישט געוואוסט פון די ווארט, ביז איך בין געווארן א מלמד, און די יונגלעך זאגן מיר אין זומער, רבי איך בין בארד, וואס מיינט בארד? כ'האב נישט געוואוסט וואס מיינט בארד. וואס מיינט עס? נישט דו מיינסט איך מאך א מעשה? וואס הייסט בארד? וואס הייסט בארד? כ'האב נישט וואס צו טון. נישט אריין וואס הייסט בארד? א מענטש האט דרך הלימוד וואס הייסט בארד? איך לערן מיט תהלים, יעצט גיי איך זאגן משניות, יעצט גיי איך רעדן צום אייבערשטן, יעצט האב איך שוין נישט קיין כח צו שיעורים מיט רעדן צום אייבערשטן, יעצט גיי איך רעדן מיט א חבר, איך גיי אים מחזק זיין, איך גיי אים פארציילן פון רבי'ן, איך גיי אים פארציילן עפעס א שיינע זאך, איך גיי סתם אים אויסהערן, אויך א מורא'דיגע מצוה, איך גיי אים אויסהערן, און איך וועל אים לאזן אויסרעדן, און נאכדעם וועל איך אים זאגן, שוין. אייבערשטער פירט די וועלט און און טאר זיך נישט פארלירן און איך בין אויך דורך געגאנגען שוועריקייטן, א מענטש מיינט איך קען נישט מחזק זיין קיין מענטשן,. איך ווייס נישט, איך ווער פארלוירן, מענטשן הייבן אן אויסרעדן פריוואטע זאכן, איך בלייב שטיל, מען דארף נישט וויסן, וואס דארף מען וויסן צו ענטפערן? וואס דארף מען וויסן צו ענטפערן? דו מיינסט איך ווייס יא וואס צו ענטפערן? איך ווייס אויך נישט וואס צו ענטפערן. אה, דו גייסט שוין נישט קומען צו מיר. איך זוך נישט זאלסט קומען צו מיר. איך האב נישט קיין צייט. אבער איך מוז רעדן פריוואט מיט דער ראש ישיבה. וואס זאל איך דיר זאגן? איך זאל דיר זאגן, יעדער מוטשעט זיך, און יעדער מוטשעט זיך, און זאלסט גלייבן, איין טאג איז, איין טאג איז, איין טאג איז פארוואלקנט, און איין טאג רעגנט, און איין טאג שיינט די זון. מארגן וועט שיינען די זון, עס איז גארנישט, גיב נישט אויף. אדער אריינשיינען אין א מענטש די זאך פון רעדן צום אייבערשטן, בעט דעם אייבערשטן. על כל פנים, מען קען דא רעדן און רעדן און רעדן, אונז זעמיר געקומען צום רבי'ן, דארף מען גיין צום רבי'ן, מען גיין אביסל שלאפן, מען גיין צופרי צום ציון, מען וועט זיך פארנעמען, איך גיי יעדן טאג לערנען אביסל חומש, יעדן טאג אביסל לערנען משניות, יעדן טאג, נאכדעם אז א מענטש האט דרך הלימוד, מאכן אים נישט די קינדער אזוי נערוועז, און די ווייב מאכט אים זיכער נישט נערוועז, ווייל פאר א פרוי נעמט אלעס צייט, נעמט צייט, עס נעמט צייט, א מענטש וויל שוין גיין, ער איז שוין אנגעטון, לאמיר כאפן א דוגמא, א מענטש דארף גיין צו א שמחה, ווי לאנג נעמט פאר א אינגערמאן צו גיין צו א שמחה? אויב ווייסטו ווי ער גייט די שטריימל, אויב ליגט עס ערגעץ איך ווייס נישט ווי, האט ער עס איבערגעלאזט א שיעור, ווייסט מען. א מסודר'דיגער מענטש, ער נעמט די שטריימל, נעמט די בעקיטשע, מען גייט צו די חתונה, געבט זיך א גלעט אויס די פאות, פרוי נעמט צייט, די קלייד, אפשר די קלייד, אפשר די קלייד. גארנישט שטערט מיך נישט, איך גיי נישט צו די חתונה, איך גיי יא צו די חתונה, גיי נישט, א שלעכטע מוד, א גוטע מוד, איך ווייס נישט וואס צו טון, דער רבי פארציילט אז ס'איז אמאל געווען א, די שניידערס, די שניידערס האבן אפגעמאכט אז זיי גייען מאכן א קלייד פאר די לבנה, מאכן א קלייד פאר די לבנה, ווייל די לבנה איז זייער, די לבנה שיינט ביינאכט, אין ווינטער איז לענגער, לאנגע נעכט. שוין, אבער מ'איז געגאנגען אפמעסטן די לבנה, יעדן טאג איז אנדערע סייז, אנפאנג חודש איז עס קליין, און נאכדעם איז גרעסער, מיטן חודש איז עס גאנץ, מ'האט געמאסטן, מ'האט געזען מ'קען נישט נעמען די סייז פון דעם, און נאכדעם איז עס געווארן נאך קלענער, צו סוף חודש, און היינט איז א דייעט, מארגן געבראכן די דייעט, און נאכדעם זענען געקומען די קליינע שניידערס, און זיי האבן געזאגט אז זיי גייען פרובירן, האבן די גרויסע געלאכט, וואס די. אזוי גייט עס, אזוי גייט די לעבן, דאס פיט מיך נישט און יענץ פיט מיך נישט, און א מענטש ווערט די גאנצע צייט, צום אנקומען שפעט, צום אנקומען שפעט, און וועסט אנקומען שפעט, וועסט אנקומען שפעט, וואס וועט זיין? וואס וועט זיין? שרייסט אויף א ווייב, שרייסטו? ביסט משוגע געווארן? פרעג, דו ביסט משוגע געווארן? דו שרייסט אויף א ווייב? ווייסט דא ברסלב'ע חסידים קומען, קומען נישט אהיים פאר זיי עסן עפעס, דאס איז נישט קיין דזשאוק. אנשי שלומינו, איך ווייס אינגעלייט, ער גייט נישט אהיים פאר ער עסט עפעס. וואס איך וועל אהיים קומען און דו משל'סט דיך אויס אז די סאפער איז גרייט, און ביזדערווייל וועסטו נאך טרעפן מיט די נאכט קליידער פון נעכטן, און יעצט ערשט אויפגעשטאנען, און ווייסט נאך נישט וואס טון, יעצט איז שוין דינסטאג נאכט און מ'גייט יעצט זוכן ווי די טשולנט טאפ ליגט, גייט עס יעצט אפשר טראכטן אפשר גייט מען עס היינט אויסוואשן. וואס האסטו געטון א גאנצע טאג? און מ'הייבט אן צו זיך רעגן, א מענטש איז הונגעריג פארלירט ער זיך, קודם עסט ער עפעס, קודם עסט ער עפעס, ער קומט אהיים, אה, גוט מארגן, ס'איז שוין שפעט ביינאכט, זי איז אויפגעשטאנען, טויט דעפרעסט אין בעט, גוט מארגן, נעגל וואסער, מודה אני, קען דיר ברענגען א קאווע, גארנישט, ס'איז גוט, ס'איז נישט געפערליך, ווען מ'איז הונגעריג, ווען מ'איז פארלוירן, איז אלעס געפערליך, און ווען מ'איז זאט, איז יעצט אויפגעשטאנען, וואס הערט זיך? וואס הערט זיך? וואס קען מען, וואס זאל דער מאכן פאר פרישטאג? טראכט נישט יעצט נאר פון זיך. איך ווייס אנשי שלומינו וואס זיי עסן פאר זיי קומען אהיים, ווייל א מענטש קומט אהיים הונגעריג, אין דעם פירט מען זיך אויך שבת צופרי מאכט מען א סיפורי מעשיות, מען מאכט א קידוש, און ביי סיפורי מעשיות רעדט מען אביסעלע פון שלום בית, אז מען קומט אהיים, און אינגערמאן איז שוין אויפגעשטאנען צופרי און האט שוין געלערנט זיינע שיעורים, און ס'ליגט נאך די ניסעלעך אויף די טיש פון נעכטן ביי די באטע, און ס'ליגט נאך די ליידיגע פלעשער. נו, קידוש, נו, קידוש, אזוי האט שוין געגעסן עפעס. ס'דא מענטשן וואס האבן אזא קפידה, זיי מאכן נישט קיין קידוש. זיי מאכן נישט קיין קידוש. ס'איז זייער א גוטע קפידה, אבער לאמיר זען אינדערהיים. לאמיר זען אינדערהיים צו דו האסט אויך א קפידה אז דו קומסט אהיים. און אלע שלאפן נאך, און ס'איז נאך, די גארביטש ליגט נאך אזוי, לאמיר זען. אבער א מענטש האט א דרך הלימוד, נו, ווען ביסטו גרייט צו גיין צו די חתונה? האלא? האלא? ווען ביסטו גרייט צו גיין צו די חתונה? אין א האלבע שעה? קומט אן א האלבע שעה מיט די קאר, גארנישט דא, נאך קיין זכר צו גיין. אקעי, איך נעם מיר א משניות, איך לערן אביסל משניות. כ'וויל ארויסגיין, כ'וויל ארויסגיין היינט מיט מיין שוועסטער. האסט חתונה געהאט צו מיר, ניין? וואס איז געקומען זיך ארויסגיין מיט דיין שוועסטער? גיי ארויס! וואס זאל איך טון? איך האב דאך געוואלט גיין מיט מיינע חברים. איך גיי נעמען מיינע עכטע חברים. איך האב עכטע חברים אינדערהיים, א משניות, בעסטע חבר, איך קיינמאל נישט טשעפענען, און ער גייט קיינמאל נישט אוועקגיין פון מיר, ווייל אפילו ווען, ווייל אפילו ווען מען גייט מיך אוועקלייגן אין די ערד, קומט עס מיט מיך מיט. משניות בלייבט מיט די מענטש. אנדערע חברים זענען נאר חברים פאר אביסל. פאר אביסל, נאכדעם טוישט זיך עס. קענסט ארויסגיין אביסל, קענסט ארויסגיין מיט דיין מיט דיין שוועסטער, קענסט ארויסגיין מיט דיין מאמע, מיט דרך הלימוד איז א א א זאך וואס בארואיגט די מענטש, ס'מאכט שלום בית, ס'מאכט מ'זאל האבן געדולד צו די קינדער, דער אייבערשטער זאל העלפן אז מ'זאל זיך מקבל זיין יעצט דא אין אומאן, אזא הייליגע פלאץ, צו לערנען די הייליגע תורה, שיעורים כסדרן. און זוכה זיין צו פועל'ן אלעס גוטס דא ביים הייליגן רעבן. אוי אומאן אומאן ראש השנה אומאן אומאן.